Кутакалда жиндихъ ихтияр бугин, жив бажарибу чи вугил абун, баде лъабабго цӀар тӀаманил абун бицинеги кутакалда рачӀуна, хадур цун, гъоб жо кӀочон тараб мехалъ гӀодизе рачӀуна гӀадин. Цо цӀарги тӀамун танани, цинги гьасе щибниги камизе жо гьечӀо. Нилъер гьоркьор кутакалда хӀалтӀулел мацӀихъаби рукӀунел руго гьаб ригьиналда гьоркьор. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьас гьаб тӀаде бачӀараб рузман къоги жинда жаниб баркат-рахӀматал рещтӀунеб, Аллагь разияб гӀамалалъе жинда жаниб тавфикъ кьолеб, къабулаблъун бугеб тавбу гьабизе жиндилъ тавфикъ кьолеб, сагӀатул ижабаталда, жаваб гьабулеб сагӀаталда нилъер гьарараб жо дандчӀвалеблъун гьабеги Аллагьас. Хадубги жакъасеб рехсей гьабизе бокьараб жо буго, гьаб ахирзаманаялъ гӀемерлъулел ругел ригьнал рихи, цинги гьелда сверун буго цо дагьаб бицине бокьун вагӀза-хабар. Же Аллагьас хирияб Къуръаналда жаниб нилъее баян гьабулеб буго, кинабниги хӀукму, щибниги жо дица Къуръаналда жаниб рехсей гьабичӀого гьоркьоб биччан гьечӀин, кинабниги жо гӀелму Къуръаналда жаниб бугин абун Аллагьас нилъее баянги гьабулеб буго. Цинги гьеб Къуръаналъ нилъеда бицараб жо нилъее баян гьабун, вахӀюги жиндихъе рещтӀун, аварагги, гӀалайгьиссалату вассалам, витӀун вуго, аварагас нилъее Къуръаналда жаниб бугеб жоялъул баянги гьабун буго. Цо-цо жо буго Аллагьас Къуръаналда жанибго, цинги гӀатӀид гьабун жиб рехсарабха, хӀукмуго Къуръаналда жаниб рехсараб. Гьанже аварагасде вахӀюги рещтӀун, аварагас абизе течӀогоха жинцаго, жиндирго рахъалдасан жиндир каламалдалъун халкъалда жаниб цӀалулеб каламалда жаниб хӀукмаби рехсарал руго цо-цо масъалаби. Гьединаздасан буго, цинги дов лъади-росазда гьоркьоб, цинги рикьи ккараб мехалъ, дозул разногласие ккараб мехалъ, гьелъул хӀакъалъулъги Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما حكيما. Нуж хӀинкъананила, доб цебесеб аяталда рехсей гьабулеб буго Аллагьас, гьанже дой чӀужу мекъдаризе лъугьананила, нужеца долъие берцинаб вагӀза-насихӀат гьабун, дой кантӀизайила. Гьединги гьабичӀунани, цинги ругъунлъулареб кьабгӀиялъ кьабгӀунги, тартибалда рехсолел ругоха. Хадуб абулеб буго, цинги нуж хӀинкъананила кӀияздаго гьоркьоб рокьукълъи данде ккунгутӀи букӀинин абун нуж хӀинкъанани, росасул рахъалдасанги цо хӀукму къотӀизе чи витӀейила. Цинги нилъер вукӀунаха, цинги цоги-цоги росабазулъги вукӀуна, хъизамалда жаниб цо рагӀи билълъарав, цинги гӀадамал жиндихъ гӀенеккулев цо кӀудияв чи. Гьанже гьединав чи хӀукму гьабизе витӀейила росасул агьлуялъги, гьединго чӀужуялъул агьлуялъги. Гьанже кӀиязего ислахӀ, лъикӀлъи, сулхӀ, маслихӀат мурадлъун батанани, Аллагьас гьеб кӀиязда гьоркьоб цинги рекъей гьабулила. Аллагьас рекъезарулила гьел гьев кӀиявго чиясдалъун, цинги гьезул рекӀелъе цоцаздехун бугеб рокьиги рехулила, гьев кӀиясго решат гьабулила гьезул иш, гьезие бугеб гӀунгутӀи, къварилъи гьев кӀиявго чияс тӀаса ине гьабулила, цинги Аллагь нужеца гьабулеб, цинги хӀукму, цинги лъалев, жиндица гьезухъе гьел ритӀейилан абун амру гьабун бугелъул, дов амруялда рекъон араб мехалъ, цинги лъугьунеб жоги, цинги ккезе бугеб хӀукмуги лъалев, битӀаралдалъун хӀукму къотӀулев вугила Аллагь. Гьанже жакъа къоялъ нилъер пикри гьабураб мехалъ, нилъеца дол рекъезаризе хъизамалда жаниса чи витӀулеб жо нилъеда кӀочон тун буго, гьаб Аллагьасул нилъедехун бугеб амру, хитӀаб нилъеда кӀочон тун буго. Нилъер гьоркьор кутакалда хӀалтӀулел мацӀихъаби рукӀунел руго гьаб ригьиналда гьоркьор. Гьаб рекъезабиялдаса цӀикӀкӀун аз абураб жо дозде щвезабулеб, доз абураб жо азде щвезабулеб, рикьиялъе гьоркьоб хӀалтӀулеб, Аллагьасул амруялъул гӀаксалда хӀалтӀулел чагӀи рукӀунел руго гӀемерал. Жидедаго лъачӀого лъикӀлъи гьабулеб бугил абун ккунги гьабулеб буго гъол чагӀаз гъоб. Гьаз бицараб жо гьадин абуна, доз гьадин абунила, аз дозухъе щвезабун, дов росасул гӀагарлъиялъ абураб чӀужуялъулазухъе щвезабун, цинги рикьи гьабулеб буго. Гьаб маслахӀаталда, сулхӀалда кӀиязго цо-цо хӀукму къотӀизе чиги витӀун, кӀиябго тухумалъул хӀукму къотӀизе чиги витӀун рекъезабейилан абун Аллагьас нилъеда малъулеб жо, цинги нилъеца гӀаксалда гьабулеб буго. Гьанже халатаб темаги буго гьаб, цо дагьаб къокъ гьабун, цо рехсей гьабун тела, бицун бахъунеб жоги букӀунарелъул. Гьанже цӀар тӀамиялда хурхун буго гьелда тӀад абизе бокьараб жо, хадуб аяталда тӀад абизе, рехсей гьабизе бокьараб жо буго цӀар тӀамиялда хурхун. Гьанже кутакалда гӀолохъаби ругониги, чӀахӀиял ругонаниги, кутакалда гӀедегӀунел руго цӀар тӀамизе. Кутакалда жиндихъ ихтияр бугин, жив бажарив чи вугил абун, баде лъабабго цӀар тӀаманил абун бицинеги кутакалда рачӀуна, хадур цун, гъоб жо кӀочон тараб мехалъ гӀодизе рачӀунел гӀадин. Гьанже рекъезабизе нухал ралагьизеги хадур рачӀунел гӀадинха. Гьанже чиясе: «الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض». Аллагьас Къуръаналда гьалда цебеселда, гьалдаги цебесеб аяталда абулеб буго, дол бихьинал руччабазда тӀад къайимлъун, цинги дозул тадбир гьабизе, дол хьихьизе тӀадги къан Аллагьас тарал тӀад чагӀи ругила. Гьанже тӀад чи вугеб мехалъ чиясул пикри хӀалтӀизе ккола, чи ургъизе ккола, маслахӀатаб жоялъул хал гьабулевлъун вукӀине ккола чи. ГӀедегӀизе бегьуларо цӀар тӀамизеги, лъабго цӀар тӀамилин абун, рекерун кӀанцӀун лъабго цӀар тӀамиялъ щибниги хисизе жо букӀунаро. Цо цӀар тӀамун гӀидат лъугӀараб мехалъги, лъабго цӀар тӀамураб мехалъги щибниги хисизе батӀияб жо гьечӀо. Лъабго цӀар тӀамураб мехалъ нахъеги ракӀ бухӀичӀо букӀунаро, гъосул лъималазе гӀолойин букӀуна, цинги цоги-цоги я чӀужу щвечӀого букӀуна, цинги ахирал дарман къотӀараб мехалъ данде гьаризе цӀакъ бокьун букӀуна гъосие, дов лъабго цӀар тӀамураб мехалъ кутакалда гьоркьоб шайтӀанги букӀуна хӀалтӀулеб. Чанги случаял руго, цӀар балагьунил абун дов лъабго цӀар ккарал чагӀи, цӀар балагьизе ун рукӀанил абун цо-цошинав, цинги лъабго цадахъ тӀамураб мехалъ цӀар кколарил абулев цо вагьабияз абулев щив гӀалимчиясухъе унги, цо ункъавго мазгьабалда гӀай гьечӀеб нух балагьун, цинги дов вагьабияз абулеб жоялда нахърилълъунги гьагъадин рукӀунел чагӀи руго. Гъол чагӀи руго хӀакъикъаталда гӀумру гъол чагӀазул зинаялда уна. Лъабабго цӀар тӀамун хадусала, цинги цо гуро кколаро, кӀиго гурого кколаро абураб жо ункъавго имамасул мазгьабалда бугеб жо гуро гьеб. Ункъавго имамасул. Абу ХӀанифаца гьедин абуларо, Маликица гьедин абуларо, ШафигӀияс гьедин абуларо, АхӀмадица гьедин абуларо. Гьаб ункъавго имамас абулареб жо буго гьеб. Ункъавго имамас аскӀоб цӀар ккола, лъабго цӀар тӀамураб мехалъ лъабабго цӀар ккола. Гьанже балагьула гъов чияс кутакалда шайтӀан хӀалтӀулеб бакӀха. ЧӀужуялда рагӀун тӀамарабгицин букӀуна чанги, щибали лъицалиго бегьизабунил абулел жал рицунел ратула гӀадамал. Лъицалиго бегьизабунил. Цо цӀар тӀамураб мехалъ щибха букӀунеб? ГӀедегӀинчӀого, цинги, рахӀимагьуллагь, ГӀабдулхъ МухӀаммадица цо мажлисалда абулеб рагӀана, дов цӀар, магьари лъурав дибирасухъе кьун тейила гъоб цӀаралъул ихтияр, цӀар тӀамизе къваригӀараб мехалъги досда аскӀове айила абу. Гъоб жоялъул магӀна буго, гъов чи гӀедегӀинчӀого вукӀине, гъов чи ургъизе, дов чи дибирасда аскӀов вачӀун, дибирас кантӀизавизе, ле, мун мекъи вуго, дуца гьабулеб жо мекъи бугилан гъов кантӀизавиялъе гӀоло. Цо цӀар тӀамураб мехалъ, гӀидат лъугӀизегӀан гьагъай гӀадан ажнабияй гӀадан ккола. Цо бакӀалда жанир рукӀине бегьуларо, гъолъие гӀидат лъугӀизегӀан рукъ жо чӀезабизе ккола, росасда тӀадаб буго долъие гӀидат лъугӀизегӀан рукъги чӀезабизе ккола гъос. Гьанже цо цӀар тӀамун хадусала чӀужу тӀадюссинайилалде цебе гьагъай гӀадан, чияр гӀаданги гьагъай гӀаданги цого хӀалалъ рукӀун оси. Чияр гӀадан гӀадин йикӀун гьагъа гӀадан. Гьагъа гӀадан вуго цо рокъов жаниги вукӀине бегьуларо. Цинги гъой гӀаданалъухъ балагьизеги кӀалъазеги щибниги жо, ражагӀат гъос гьабизегӀан. РажагӀат абураб жо ккола, дун дир чӀужуялде тӀадвуссана абун гьагъас абизегӀан. Гьеб жо абураб мехалъ, цӀидасан чӀужуялде тӀадвуссаравлъунги лъугьуна гъов. Дун дир чӀужуялде тӀадвуссана абураб жо абиялъ. Гьанже гьадаб цо цӀар тӀамун хадусала, гӀидат лъугӀанани долъул, бихьизабураб заман букӀунаха шаргӀалда щай чӀужугӀаданалъул, цинги чӀужугӀаданалъухъ балагьун, цинги рос хварай гӀаданалъул батӀияб букӀуна, цинги цоги-цоги щай чӀужугӀаданалъулха гӀида батӀи-батӀияб букӀуна. Гьанже гьадаб гӀидат лъугӀараб мехалъ, гьадай гӀадан гьеб мехалъ цойги росасе ине бегьулей свободный гӀадан лъугьуна. Гьадаб гӀидат лъугӀизегӀан гьаб бакӀалда гьоркьой гьагъай гӀадан йикӀуна, гьав росас нахъе йиссинайинани асдеги юссуней, юссинайичӀонани гӀидаги лъугӀула, цинги тӀубанго ратӀалъана гьал. Дов лъабго цӀар векеру кӀанцӀун тӀамиялалъул батӀияб лъугьараб жо букӀунаро. Дов лъабго цӀар тӀамураб мехалъ тӀадвуссун ячине кканани, гъос гьабизе кколел гӀемерал жал рукӀуна, цоги росасе ине ккола, цинги дос цӀунизе кколел шартӀал руго дов цояв росас. Гьел киналго шартӀалги цӀунун, дос цӀарги тӀамун, гьанже гӀидаги лъугӀун, гьанже гьабгощинаб процесс гьабун хадусалаго руго цӀидасан ячине бегьула. Гьедин ячиналде ккун, гьедин ячунелги рукӀуна. Гьагъаб жо гьабичӀого, тӀамун гуро толареб батани, цо цӀар тӀамун тезе бегьуларищ, яги кӀиго тӀамун? Цо цӀар тӀамиялалъун чӀужуги ятӀалъана гъосасан, гъой гӀида лъугӀараб мехалъ росасеги бокьаралъе, жиндирго росасеги ине бегьана гъой, цинги ятӀалъана. Лъабго цӀар тӀамиялъ кьолеб жо букӀунаро щибниги. Жиндиего хӀукму къвакӀизабулев чи вуго гъов, жиндиего. Нахъо лъималазе гӀоло гьадин-додин данделъизе кканани, жиндиего хӀукму къвакӀизабулев чи вуго. Гъолда тӀад ургъизе ккола, гъолъул пикри гьабизе ккола. Гьанже чанги случай кколеб буго гьадал лъабго цӀар тӀамарал чагӀи данделъулелха. Гьанже кутакалда цебе букӀинчӀелдасаги цӀикӀкӀараб кутакаб гьоркьоблъиги гьуинлъиги бугин жидер гьанжейил абун бицунелги рукӀуна гъоб. Гьаб лъабго цӀар, гьагъаб хӀарамлъун хадусала, шайтӀанал лъабго цӀар тӀамизабун хадусала, гьагъаб жо киса нух балагьунги, цо лъида божунгиха, бокьарав чиясда божунги гьагъаб жо данделъанани, кутакалда шайтӀанал цоцазда гьоркьор лъикӀ рукӀинарулила гьал чагӀи. Кутакал. Жидецаго жалго мукӀурлъун гъодинал чагӀаз, гъодинал случай ккарал гъоб жо гьабурал чагӀазха, кигӀан мекъи бугони гьабурал чагӀаз, гъодин бицуна гъоб кутакалда цебе букӀаралда данде чӀужуги гӀенеккулей йигила, кутакалда цоцазе данде ккун ругила. Данде ккеларищ гъоб тӀад хӀалтӀулев шайтӀанги бугонани, хӀарамлъиялда гъолдин чӀезаризе къваригӀун шайтӀан иблисги нахъ чӀун бугонани, гьеб мехалъ букӀуна цебе букӀинчӀебги рокьа-хинлъи цӀикӀкӀун бугила жидерил абунги бицун. Гьанже цо цӀар тӀамурай чӀужугӀаданалъул цоги хӀукму. Цо цӀар яги кӀиго цӀар тӀамурай чӀужугӀадан, гьанже цоги чиясе анани гъой. Цоги чиясе анани. Цо цӀар тӀамун хадусал гӀидат лъугӀараб мехалъ цогиясе росасе ине бегьула гъой. Цоги чиясе ун цӀидасан гьас ячанани, цо цӀар тӀамун батани гъосул кӀиго цӀар хутӀун букӀуна. КӀиго тӀамун букӀун батани, цо хутӀун букӀуна. Гъов цогиясе иналдалъун гьагъал цӀаразул гьас тӀамураб цӀаралъул щибниги тӀаса кколеб жо букӀунаро. Цо тӀамун кӀиго тӀамун батанани, гьаб кӀиябго цӀар гьасул хутӀун букӀуна гьанже кӀиябизе ячараб мехалъ цохӀо цӀар. Гьанже цо цӀарги тӀамун гӀидат лъугӀун хадусалаги ракӀ бухӀараб мехалъ гьасие ихтияр буго, цинги кӀиялго рекъон, цинги дой гӀаданалъул эменги вачӀун магьариги лъун цӀидасан ячине бегьула цоги чиясе инчӀого, цо яги кӀиго цӀар тӀамунани. Лъабго цӀар тӀамунани бегьуларо, нилъеца цебе рехсараб къагӀидаялъ гьабизе ккола. Гьанже гьеб захӀмалъиги, цинги гьеб жиндиегоги къварилъи, гьанже лъималазеги, цинги гъой чӀужуялъеги, гьаб киназего гьабгощинаб проблема гьабула гьав чи гӀедегӀиялдалъун, гьав чиясул ццин бахъун букӀиналдалъун, гьав чияс жиндир рагӀи битлъинабулев кутакав чи вугин живил абун гьав чиясда ракӀалде ккеялдалъун лъугьунел жал руго гьабгощинаб жал. Ургъизеги ургъун, пикриги гьабун, цинги цо дарман къотӀиялда тӀокӀаб батӀияб выход батичӀони цо цӀарги тӀамун танани, цинги гьасе щибниги камизе жо гьечӀо. Гьанже гьедин гӀайги гьабейил абун бицунеб жо буго гьаб. Гьедин гӀайги гьабе, дарман къотӀун батани цо цӀарги тӀамун те, гӀидат лъугӀараб мехалъ цоги росасеги ине бегьула, тӀокӀаб гьасда ихьизе кколей гӀаданги гуро гъой. Гьанже нагагь къваригӀанани цӀидасан ракӀ бухӀанани тӀадвуссун ячине ресги букӀуна гъосие, цоги чиясе инчӀогӀан заманаялъ. Гьанже гьеб жоялъул буго гьаб бициналъе гӀиллаги щиб жакъа къоялъ. Гьанже Дарул Ифта абунанигиха, отдел фетвил абунаниги, гӀалимзабиги ракӀарун, чӀахӀи-чӀахӀиял гӀалимзаби, Дагъистаналъул уже лъабгониги тӀехь къватӀибе биччан буго Дагъистаналъул гӀалимзабаз фатвабазул. ГӀадамаз рачӀарал суалазулха. Гьанже гьаб тема щай гъоз предлагать гьабулеб бугеб гьаб тема бицейил абун? Гьаб темаялда жан тӀасан бугел гӀемерисел суал. Гьал цӀаразда хурхарал, гьав лъабабго цӀаралда хурхарал, гьал цӀаразда тӀасан бугила гӀемерисел темаби. Гъоре рачӀунелщинал суал гьазда тӀасан бугила, гьаб жо гӀадамазда бичӀчӀизабейила, гьаб жоялъе гӀолохъабазда гӀедегӀунгейила абун, абейил абун буго гьаб тема гъоз нилъее бихьизабун. Гьанже кутакалда цинги жакъа къоялъ кӀвар бугеб, ракӀун тараб суал букӀунха. Гьанже гьел гӀалимзабиги жакъа къоялъ идаралъ гьабулеб хӀалтӀи буго хӀакъикъаталда. Гьанже фондал руго рагьун, цинги гӀадамазе, мискинзабазе кумек гьабулеб, кинаб рахъалъдай общество Дагъистаналъул агьлу лъикӀ букӀинабиладайил абун тӀад ургъулел руго. ТӀад ургъулел руго. Цинги гьезда нахъа ургъулел чагӀазда, гьезда киназего малъа-хъвай гьабулев нилъер муфти кӀудиявги вуго. Нилъехъго балагьараб мехалъха, нилъерго тӀабигӀаталъухъги, нилъерго гӀамалалъухъги балагьараб мехалъ, нилъ гьав АхӀмад-афанди муфтилъун вукӀине мустахӀикъал чагӀи ругодай нилъ абун кколеб хӀал буго нилъер балагьараб мехалъ. ГьедигӀанав вацӀцӀадав чи муфтилъун вукӀине рекъарал гӀадинал чагӀи нилъ ругодайилан абураб суал баккизехъин буго. Щай абун нилъецаго гьабулеб гьечӀеб жо бихьун. Нилъецаго гьабулеб гьечӀеб жо бихьун. Нилъеца гъозул гӀайибал ралагьулев ругеб куц бихьун. Цинги кӀудиясул батаниги, гьесда аскӀор ругел цогиязул батаниги. Аварагас щивин абулеб буго? Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «ТӀуба лиман шагъалагьу гӀуюбугьу гӀан гӀуюбин наси». КӀудияб алжаналда бугеб гъветӀха, тӀуба абураб, алжаналъул гъветӀ, ялъунани алжан, ялъунани кӀудияб рохел абураб магӀна ккола гьеб. Гьеб бугила жиндирго гӀайибаз гӀадамазул гӀайибаздасан машгъул гьавурав чиясе. Жиндирго гӀайибазде вуссун чӀарав чиясе бугила гьеб алжаналда бугеб тӀуба абураб кӀудияб гъветӀ. Гьанже нилъ жакъа къоялъ, регӀиялъ, нилъеца гӀадамазул гӀайибал ралагьулел руго, нилъеца цоцазул гӀайибал ралагьулел руго, нилъеца церехъабазул гӀайибал цӀехолел руго, нилъедаго тӀад гӀайибго гьечӀеб гӀадин, цогиязул гӀайибазде машгъуллъун руго нилъ. Нилъее къваригӀун буго нилъерго гӀайибаздехун машгъуллъизе, нилъедаго тӀад хӀалтӀизе, нилъго ритӀизаризе, нилъго лъикӀаллъун лъугьинаризе. Нилъеца лъугьинариялдалъун лъугьунеб жо букӀуна. Дун лъикӀавлъун лъугьине кканани, дун лъикӀавлъун лъугьиналда тӀад хӀалтӀизе ккола. Дица сабру гьабизе кканани, иннама сабру биттасаббури. Сабру гьабураллъун хӀан, дидаго тӀад хӀалтӀи гьабун сабру гьавулевлъун вукӀинавизе ккола дица дунго. ГӀилму кин щолеб? ГӀилму щола, иннамал гӀилму биттагӀаллуми, лъазабиялдалъун щола. РакӀалде Аллагьас гӀилму рехун бачӀинегӀан гӀодове гуро чиясе гуро гӀилму щолеб. Лъазабиялдалъун щола. Гьагъадин тӀад хӀалтӀизе ккола. ХӀилму кин щолеб нилъее? ХӀалимлъи, недегьлъи. Иннамал хӀилму биттахӀаллуми. ХӀалимавлъун нилъго хӀаялдалъун, хӀалимавлъун нилъго гьаризе тӀад хӀалтӀизе ккола нилъ. Гьелдалъун щолеб жо букӀуна. Нилъее къваригӀун буго нилъерго тӀабигӀатал, нилъерго ахлакъал къачӀаялде руссине, цинги Аллагьас тавфикъ кьеги щивав чиясе жинди-жиндир гӀайибаздеги машгъуллъун гӀадамазул гӀайибал кӀочон тезе, цинги бихьараблъун бугеб мекъаб, мункараб, шаргӀалдаса бахъараб жоги, цинги берцинго къабул гьабулеб хӀалалъ абизе. Гьанже шаргӀалдаса бахъараб жо мункараб жо ил абун абураб мехалъ, мункараб жо, нилъеда мункарабилан ракӀалде ккараб жо гуро мункараб жо. Мункараб жо буго шаргӀалда рекъон хӀакъикъаталда мункараб жо. ШаргӀалда бегьулареб жо, хӀакъикъаталда шаргӀалда бегьулареб жоха. Гьанже нилъеда ракӀал, дида гьадин ракӀалде ккун букӀанила абураб жо, гьеб жо шаргӀалда мекъаб жо ил абун витӀизавизе гуро чи. ЦӀехезе ккола чияс жинда бихьараб жо хӀакъикъаталда мункараб жо бугищ, гъолъие гъодин гьабиялъе гӀилла щиб бугеб, тӀокӀаб выход гьечӀогойищ гъос гъоб гьабулеб бугеб, кинаб къагӀидалъ гьабулеб бугебали. Гьанже Аллагьас киназего тавфикъ кьеги, цинги лъикӀабщинаб тӀабигӀат кквезе, цинги лъикӀалщинал тӀабигӀатал хӀалтӀизаризе, квешал тӀабигӀатаздаса Аллагьас нилъ рикӀкӀадги гьареги.